Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe dari segenap kru Zaren TV mengutuk keras bagi penghina ulama. Kamoe dari Zaren TV, malam nyoe kamoe peuék video nyoe untuk membahas tentang yang, apa kan? Hina. Yang tengah viral, pernyataan dengan bahwa tadarus nyan hareuem. Nyang hina-hina ulama teuntang tadarus nyan hareuem nyang geupeuteubiet pernyataan, jinoe tabahas, tapeutuntas kiban nyang geumaksud lé ulama. Dan bagi ureuëng-ureuëng nyang teunak ulama, nyang hina ulama, kamoe sangat mengutuk keras siapa pun jih. Betul. Kamoe dalam meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang akan menghina ulama, ulama khusus jih ulama-ulama Aceh, nyan kamoe siap berperang ngon ureuëng nyan. Betul. Jadi kiban? Nyang keu ata ipeuék bak Facebook, bak Facebook. Bak media, kan? Media nyang peugah bahwa yang Di na geuteubiet statement bahwa na pertanyaan berarti tentang tadarus. Tentang tadarus. Kan? Betul. Jadi geuteubiet statement bahwa nyan hareuem tadarus di meunasah. Betul. Ya, kan? Sedangkan nyang ureuëng komen-komen nyoe, nyang peugah-peugah nyoe, kheun keu Abu nyang ka geuteubiet statement lagée nyan, kan hana muphom jih. Ya. Ha, meunyoe muphom, ha, jih, ha, ya, kan? Nyang kuta nyang geumaksud lé Abu, jih nyang difokus lé jih keu bak larangan jih sagai. Hana di, ya, hana. Boleh, boleh. Nyoe nyang kamoe sampaikan uroe nyoe, nyoe kon filem, nyoe kon, peukheun kon akting, tapi nyang kamoe duek bahas malam nyoe adalah nyoe hal nyang serius dan peureulée tapike sama-sama untuk bagi geutanyoe mandum-mandum untuk tabela ulama. Bék sampai ulama geutanyoe dihina lé gob nyang duek di luwa nanggroe. Betul. Bék deungon ka nyang laén pendapat ngon tanyoe. Nyang laén pendapat ngon tanyoe. Masalah paham Wahabi geuneuk sampaikan di luwa nanggroe geupaham ju keudeh. Tapi bék sampai peukheun geupeuék bak media-media, melalui media-media nyang jeuet, nyang beuhe geupeugah haba luwa. Ci woe keunoe nyoe, apabila beuhe geujak teunak ulama, ci teunak ikeue kamoe. Mak kalon beuhe geuh nyan. Betul. Betul. Kan inoe cerita tapeugah aju dumnoe masa ka mantong tapeugah aju jak hina-hina, lagée Abu bak geutanyoe lagée meunan cerita kan. Cuma meunyoe nyan tapeugah aju han tabantah, nyoe nyan haba nyang beukara malam nyoe tapeugah aju, rugoe tanyoe. Rugoe, rugoe abéh tanyoe. Lôn nyang sakét that kan, nyoe haba serius tapeugah, haba malam nyoe tanyoe hana ta-akting. Nyang sakét that kan, na saboh peukheun lôn deungoe, jak hina Abu Paya Pasi. Ipeugah Abu Paya Pasi ka meunoe, ka ikot nyoe, ka ikot jih. Sedangkan Abu Paya Pasi buleuen ka bulan puasa ka geutamong kalut. Ka geutamong kalut. Teuma lagée-lagée nyan ulama, peukheun geupeubuet tapeugah salah. Nyan sikiban ureuëng nyan. Ya kan? Apa peukiban inoe? Nyan cit droe hana beutôi. Inoe meunoe nyang keuneuk peugah ilôn. Meunoe nyang keuneuk peugah ilôn. Ilôn meunyoe Abu Paya Pasi jihina-hina lé gob, kan? Nyan meurangkapeue jeuet. Ya kan? Soalnya Abu Mudi lom nyoe nyang teungoh sibuk that nyoe. Abu Mudi lom nyan keu nyan. Arti jih, ipelajari ilée, bék sang-sang seolah-olah di ureuëng nyang hina nyan seolah-olah ka muphom mandum. Nyoe Bang Ni, meunyoe tapeugah nyoe kan ka. Nyoe ulama Aceh. Nyang dicaci ulama Aceh, nyang jihina nyoe. Ya. Jadi meunyoe tingkat ulama Aceh ka jihina lagée meunoe, pat teuh lom peudoman geutanyoe nyang laén. Pat teuh lom dia tanak eum teuji, taneuk cok ileumé-ileumé tapeugah nyang meumanfaat keu geutanyoe tapeugah, keu generasi nyoe tapeugah. Oh, pat lom. Nyan watée takalon nyang hina nyan pih kon ureuëng béreh that pih nyang peuurusan pih jih. Ya kan? Meunyoe serta jih memang kurang ajar. Beuhe. Memang kurang ajar. Beuhe bék jikomen lagée nyan. Sabab nyoe kan Facebook nyoe kan main-main. Donya itu. Betul. Donya itu pun donya itu. Ha? Ipeuleumah muka ai, ipeugah haba. Betul lagée nyan. Ya. Di ulama nyoe di tiep ka geupeugah, di gobnyan nyoe ka lheueh geupeulajari. Di gobnyan kon ureuëng nyang muphom. Ya. Gobnyan memang panyöt keu geutanyoe. Karena bunoe jih ulama nyan kan lagée haba Walid peugah bunoe. Kon ata nan di kantô camat. Ha, kan tiep-tiep ureuëng ka ikheun ulama nyan, i gobnyan memang ka na keulebihan droe keu ureuëng nyan. Neubayangkan mantong, dari semenjak awai ubeut-ubeut geutanyoe baroe jih Abu Paya Pasi nyan, neubayangkan lah nyang toe inoe. Abu Paya Pasi geupeugét dayah, dari dayah biasa-biasa ubeut. Jinoe dari dayah nyan, padum boh dayah ka lahé dipeudong lé aneuk, bukan, lé penerus nyan, aneuk murit nyan, ya kan? Betul. Nyang peudong watée na peudong padum boh kabupaten laén, na nyang peudong bak kapat pun. Di watée geupeudong nyang, watée geupeudong bak teumpat-teumpat laén, nyang geupeubuet lé teungku murit-murit Abu nyan, peue nyang geupeubuet. Seubeuna jih kan geupeurunoe aneuk-aneuk geutanyoe, geupeu penerangan teuntang agama aneuk-aneuk geutanyoe, ya kan? Hinan ék cocok tahina sidroe ureuëng nyang ka melahirkan kader-kader penerus ulama, penerus agama nyoe. Cit bu nyang komen nyang hina-hina bu, nyang bu. Payah tapeugah kan bak ureuëng geutanyoe. Meurangkasoe jih. Ha? Nyang ka geukomen-komen hana gét keu abu-abu nyoe. Ha, betul, betul. Keu ulama-ulama geutanyoe. Nyoe. Ci neupeulajari lom lé, bék bagaih ladah geutanyoe. Bék uroe nyoe takheun keu ulama. Dum na yum ka na ulama geutanyoe nyan bak gob. Igob ikhém keudroe i luwa nonton. Igob nonton i luwa ikhém. Ikhém, meunyoe droe teuh. Saran lôn meunoe, saran lôn meunoe keupada reuka-reuka lôn mandum, apabila na neuteumeung YouTube, na neuteumeung Facebook nyang meuhina ulama, nyan Facebook nyan neublokir, neupeumaté ju keudeh, bék sampai jih jak mita péng gara-gara viral deungon jak hina ulama. Beutôi. Beutôi nyan. Leubeh gét lah peugét laporan bak YouTube bahwa, ataupun peugét laporan bak YouTube ataupun peugét laporan bak Facebook bahwa peugét hal nyoe mengandung SARA. Ya. Dan YouTube bisa jitutup channel yang bersangkutan. Nyan jih peureulée tapeugah nyang hina-hina ulama nyan ke? Di abu-abu nyan jih bék lé jih geupeugah haba. Jadi mangat lagée nyoe mandum. Jadi peue nyang peugah nyan mantong, ineuk meuzina jeuet, ineuk meu'en judi jeuet, inan. Peureulée beubebas lagée nyan kan? Nyang maksud dia. Mai nyang teuma dia teuh lé mai ju. Hana muphom ucap. Cuman geutanyoe lakée, gurée-gurée geutanyoe mandum nyang di gampông-gampông, setidak jih nyoe nyang peuék nyoe hana taturi. Geupeumuphom bak-bak aneuk muda, bak-bak nyang seluruh nyang pakai Facebook. Geuarahkan. Bék bagaih latah. Bék bagaih latah. Nyan mantong himbauan kamoe. Ya, ya, himbauan geutanyoe, nyoe abu ka mungken, abu-abu ka mungken, jak himbau, geutanyoe ureuëng hina kan, alhamdulillah, malah ka. Si hana, hana meudaleh pih geutanyoe. Nyoe geutanyoe hana meudaleh. Makin brat dihina, makin brat ikheun, si makin rayeuk derajat geutanyoe. Makin rayeuk derajat, si Cuma geutanyoe nyang kheun-kheun nyoe hana utak, aduh. Cuma bagi geutanyoe, tasarankan kepada aneuk-aneuk muda nyang na di gampông, bék watée jihina ulama nyoe latah khém. Nah, jeuet watée na peunghinaan-peunghinaan ulama, kiban cara, beuna bantahan-bantahan, meunyoe jeuet blokir channel nyang bersangkutan.